Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru, selamat becherita lalu selamat beperindang mega ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi enda munyi ku aku madah ke kita ngelama tu, aku sigi enda berubah jaku, aku bisi peluang bisi maya. Aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi, iya ke empai disediaka aku pan deka mega dikenataika aku ngagai kita. Nadai ga entu guna aku nyimpan nya enti utai udah diberi ngagai aku. Laban nya. Dasuh orang bantai ke. Nyadi ari nya aku tetap deka mantai ke nya ngena peluang ke bisi. Anang bangat irau. Kita ke udah duduk ba ruai aku dia laban agi mayuh cherita. Taja pan mayuh mega cherita ke udah bisi didinga kitai ngelama tu nyau ka abis. Tang aku tetap ngenatai cherita ke bukai iya ke agi bisi ba aku ditu ngagai kita. Ngambi ke bisi ke dinga. Pia ku aku tu. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu ba Panggau Pengingat Channel ka nampung ke kita cherita pungga tauka anyut ba tusun ke tujuh. Nyadi tusun ke enam nyin kemari kitai sama bela ninga cherita pungga deleka ka aku naka bala sida ke pulai ngayau ngalah ke rumah batak udah mujur pemulai sida iya sida iya bisi dititih ke munsuh laban bisi mega munsuh ke ari rumah batak nya ngelari kediri. Ngagai rumah sida Labuang suba lalu minta tulung orang nya lalu bisi nitih orang ke ari rumah Labuang kenu ko begulai enggau bala sida Jagal, Miwang enggau Iluk. Kenu ko cherita nitih ke munsuh ke udah ngalah ke rumah sida Batak. Betul amat maya sida ke nitih sida lalu besatup enggau bala orang ke bujang ari rumah Igang ari rumah. Chabok lalu begulai enggau bala sida punga ke lima iko ke enggau sida rumah Chabok nya ngayau suba. Kenu ku cherita, nyadi sida ke besatup ba rantau jalai nya, orang ke tuai-tuai pengayau ke ari rumah Chabok enggau rumah Igang suba udah dulu. Nyadi bala sida ke bujang-bujang nya aja ke besatup enggau munsuh ke ngagai ne tadi. Tang orang ke bendar dipeda sida iya. Iya nya endang sigi pungga, lipa, anyat, lutak enggau giang. Kenu ku cherita bendar sida nya. Nyadi naren tu engkiwa endar orang ke munsuh ke ngagai sida nya tadi enda berasai. Kenu ku. Aaa nama deh sida nya tadi udah bulih udah munsuh ke nitih sida nya udah ambih baru sida. Nitih ke bala sida chabok ke dulu pulai ke udah ngaga langkau pengetu din nyadi datai din nyu tekenyit bala sida iya meda utai ulih bala sida ke dudi nya ukai semina ke ulih sida lebuh maya ke mumpung pala munsuh ba rumah batak suba tang pala nyu nambah peda sida nya. Nyadi pia mega. Orang bujang ke rumah Igang laban kena bepampul kenu cherita detusi sida magang. Pengawa sida lima iko nya ke kering tegal amat te dipeda maya ke bepantap enggau munsuh laban nya ke terang amat tengah hari deh siang hari bepantap enggau munsuh nya temabil-temabil tubuh sida lima nya pan sida iya enda mati enda rebah pia diko. Ambih ati nya tusi kenu ko. Nyadi enti nadai sida lima iko tu pelaba ka aku menang pa kami bisi metinggal kami ke dudi kita ke enda ninga enda nemu enda baka kena manyung kami din manyung madah ke munsuh bisi nitih tang kita nadai nikal. Pia diko tang benasib ke sida lima nya ulih ngetan ke kami ngalah ke munsuh nya. Pia diko nya nyadi kenu ko cherita nyu mirah-mirah nyu puchat-puchat nyu macham. Mua mayas nya tadi ke bebalik kin kitu deh bisi malu bisi nyelai meh. Bisi nganu meh darah mua dia ninga cherita detusi orang bujang ke rumah Igang rumah Igang tadi. Enda pampo orang nya nusi utai nah kati ko deh. Nyadi enda nyamai enda iya laban iya ke balat ne kerah kerah deh karap ke orang ba rumah nya suba ba rumah chabok nya anembiak ke rebak rebak sida nya endang sigi mayas nya. Tang sekali tu iya nyun lamun rita sida lima iko nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya Punga, Giang, Lutak, Anyat enggau Lipa pengering sida tu kurang lebih semina gamal sida iya meh enda sebaka. Nyadi Punga tu ke nyulut agi ari sida iya penyigat gamal Punga tu kenu. Nya nama deh datai sida iya derumah udah sida iya pulai nyadi sida tu tadi mansa rumah sida Igang dulu. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu ke mansa rumah sida Igang sida ngetu nyadi utai ke ulih sida iya enda debai niki tinggal ke tanah laban rumah Igang nya ka meri terima kasih ka madah ke pengaga ati udah begulai mujur amat enggau sida tu deh. Ngelama tu mujur meh sida tu mindah tang meh sida enda kala baka ke sekali tu. Nyamai amat sekali tu. Pia deh ko ari nya enda tanti ke maya bukai pulai ngayau nya orang ke rumah chabok alu debai sida niki ngagai rumah igang nya magang. Kenu ko ka enggai meh orang rumah chabok ka ngerumban ngan sida iya sida iya bisi meh bulih pala deh bela depumpung ke pala sida maya nya deh. Nyadi kenu ko cherita meda rumah igang tuai rumah tau majak ngasuh niki sida iya perlu niki. Niki sida kia kira madah kena lama meh kira ngetu enda lama pia deh ko engka engka neko ke jari semua tang sempat sida tu becherita kenu ko cherita utai ke nyadi lebuh maya sida iya ke ngayau nya deh cherita ke sida dia ukai semina tuai rumah igang bala sida bubut bala sida bandau bala sida kuyat ukai sida nya aja becherita. Orang ke bujang sida sentu merayang asan ne tadi pan lebih agi becherita utai ke nyadi utai ke dipeda mata sida iya empu. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyu majak mua tudah mayas nya mansau mirah puchat chelum macham balik mua iya nyadi bala sida Radin bukut penyangkai unting kenu ko cherita nadai nang baka mua sida ke ngelama tu. Kebuah mayas tu ke bebalik macam-macam mua. Laban iya bisi ngasai kediri jaku ke lebih-lebih. Tang utai ke nyadi, iya enda tekilahka penegal pengering sida lima iku nya tadi. Orang ke ari Rumah Menggin. Kenu lebih agi anak tuai Rumah Menggin nya empu Pungga. Nya nama deh orang ke indu-indu ba rumah Igang tadi nyu ninga cherita baka nya. Nesal sida iya ngelama tu begawai suba sida iya nadai malik ke orang bujang ba rumah menggin laban enda kala ninga rita sida nya. Nyadi sekali tu sida iya nyu nesal amat neh enda disadang enda disangka. Enti nemu baka nya enda bangat ngenyai nya enggau sida suba bangat enda dipalik maya kitai ke begawai suba ingat kita nya peda kita. Nya angka amat baka nya orang ke kering berani tegal nadai ka mantai kediri dulu. Sigi jamah lubah sida tu. Tu kitai bela ninga taja pun kitai empu enda meda enggau leka mata kitai. Nya orang ke begulai ngayau sida. Nama nyu lebih ari sida mayas deh. Neh. Enda kitai nyangka. Enda kitai nyadang meda pendiau sida baka nya. Pia deh ko. Sida tu tadi kenu ku cherita. Nyadi enda lama udah ngintu diri semua sida amat berumban pulai. Nyadi pia mega datai ba rumah Chabok. Sida iya pen ngemai sida lima nya ngetu dia tang kenu ku cherita sida lima tu madah ke nempu berumban ka mulai kediri laban lama ke kitai tu udah bejalai enggai ke apai indai kami nganti. Pia deh ko. Nyadi nama deh meda sida enggai nadai ngawa ila datai baru ga nemuai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya lalu mulai kediri. Nyadi maya sida ke pulai kenu ko cherita sida datai di rumah sida iya empu. Naka meh pengaga ati apai indai sida iya meda pala ke ulih sida mayuh diri ukai tak bab meniga igi siko sida tu diatu mayuh ulih sida lima tu. Nyadi nya meh keterubah orang ke ba rumah Menggin nya meda antu pala iya ke ulih sida serumah iya empu. Ulih bala anak sida iya tu ukai ulih orang ke tuai laban sida ke tuai tu suba empai kala enggau ngayau. Sida iya kala udah dalah ke orang tang sida iya enda kala ngayau. Nyadi sekali tu bala anak sida iya udah mujur nyadi bisi metu ngangkat ke kitai ke ba rumah tu pia ne ko. Nyadi pemulai sida nya ke ngayau ari endur nya kenu ko cherita penyelai ulah sida lima tu. Enda kala sida lima tu beketo deh. Nyadi sekali tu ulah sida lima tak enggai mandi. Enti hari enda ujan sida lima tu enda mandi pia dikenu ko cherita orang ke nusi. Nyadi alit endar ati apai indai sida tu laban sebedau tu sida tu orang ke ka ngintu diri. Nya kebuah gamal pungga nya ke sigat nyau beresi da peda suba deh ka endar ngintu diri begiga ke ikan lauk ka. Tang sekali tu iya tak nadai entu ka mandi pulai begiga ke lauk semua macam ke pulai pulai sida macam nama pengawa sida iya enda entu ka mandi enti hari nadai ujan. Tang enti hari ujan sida lima tu enda muai peluang sida iya lalu mandi kenu ku cherita. Mandi ai ujan ukai mandi ai sungai. Nyadi sida iya nadai becherita utai ke ngenyelai nya. Nyadi nyau ke puas-puas lama sida tu enda mandi deh. Tubuh sida iya dipeda endang baka ke bisi. Lutak-lutak deh pendiau tubuh sida betumpuk-tumpuk baka baka tanah deh baka utai ke endo tanah-tanah nemu kita baka ai ke ba sepan babi nya uhh baka nya ke bisi betumpuk-tumpuk sebelah tubuh sida sida lima tu deh. Nyadi utai nya endang udah sida mandi ai ujan pan agi bisi utai nya ke lekat-lekat ba sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi nyau ke puas-puas utai nya dipeda sida iya. Enda ulih muai nya bekeni ku sida ka mandi ai ujan ngusuk nya enda nya ulih nyau. Nadai dipeda lebuh maya ke mandi tang enti udah rangkai utai nya bisi dipeda baru betampik-tampik betumpuk-tumpuk ba tubuh sida lima tu kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu sida lima tu ke nadai ka mandi ke sungai. Bisi kebuah sida tu enti kita ninga cherita tu ari pun deh. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke rumah Chabok enggau rumah Igang nya tu nyu udah lama tu. Bisi iya ke setarang dua udah pemulai sida ngayau suba. Sida tu laban nyu pisit enda bekenang ke ulah sida lima ke kering tegal nya tadi. Kenu ku cherita, ari nya sida iya lalu baum ka ngaul rumah sida Menggin nya besemak agi ngambi kena baka ke taun ke udah. Pia deh ko. Nyadi sida iya lalu baum berandau ka ngusung rumah Menggin. Nyadi amat maya sida ke ngusung nya kiya kenu ku cherita. Kengka bala sida ke bujang ke ari rumah Igang suba enggau begulai enggau bala orang ke tetuai kedua iya. Iya ke bisi ari ukai semua nya orang ke bujang dia laban bisi tiga iko suba ba rumah Igang nya deh. Bujang dia Sentu, Merayang enggau Asan. Nyadi pia mega begulai enggau orang ke Tuai-tuai bala sida bubut, bala sida badut, bala sida kuyat alu bebai baum enggau orang rumah Chabok. Orang ke ba rumah Chabok bala sida meling, sida anya, sida abu bisi enggau nyadi orang ke bujang bisi menua tiga iko ga enggau ka nemuai ngagai rumah Menggin. Ka ngaga kaul ke rapat agi enggau sida nya. Laban enti kitai enda begusung pangan diri, nyadi kaul kitai agi baka suba. Tu kitai udah ngasaika pemujur begulai enggau sida nya. Kitai mesti ka ngaga kaul ke manah agi ari ke udah ngambika. Bisi penusah, bisi utai ke enggai nyadi dikereja, kitai bela ulih besaup. Pia deh ko. Nya. Nyadi kenu ku cherita datai sida bejalai meh sida iya kin tadi ngagai rumah Menggin, datai dia amat dudi sida ngiga tuai rumah kenu ko. Bala orang ke bujang ba rumah nya tanya sida dulu bisi dia sida lipa, sida punga anyat lutak giang pia deh ko. Oh bisi lalu niki aya pia deh ko orang ke nanya, orang ke nyaut deh orang bukai nya. Orang ke ngaya ke sida bala orang kini indu ke tinggal dia kini nanya. Bisi unggal bisi bisi meh ke munyi nya lalu meniki. Nyadi ninga rita orang madah ninga kangau orang nyaut madah ke nya bisi sida amat lalu niki. Nadai sida betaguh deh laban endang sigi amat ka nemuai kia. Nyadi kenu ko cherita sida tu amat nemuai kia lalu berandau enggau orang dia madah ke cherita rindu amat begulai enggau bala anak kita meh ngelama tu kaul kitai ke nyuna rapat baka tu. Nyadi tu ngambi ke kaul kitai bela rapat anang lak kami aja nemuai. Tu kami udah ngusung kita udah nemuai ngagai kita. Nyadi kita nadai masalah ka nemuai ngagai kami ngambi kitai nyu besemak agi. Pia deh ko bala sida jaku randau sida dia laban ngasai ke begulai enggau bala anak kita tu chukup nyamai, chukup mudah, chukup gerah utai ke dikereja. Nadai tusah-tusah utai ke berat tau lempung utai ke tusah tau senang dikereja. Pia deh ko sida nya tadi maya ke begulai enggau anak kita. Kami nyu. Ngingatka pemanah budi sida iya laban utai ke ditusi bala bujang ke ari rumah Igang bala sida sentu suba enti nadai sida lima nya bisi tusah kami bala sida ke dudi laban sida ke ngenudi kediri maya kami ke pulai suba. Ari nya kami tu nyu ngenang budi sida nya nyu enggai ngeleka sida iya nyu ka begulai begitu ka besemak begitu. Nyadi udah tu ila besilih mega kita nemuai ngagai kami kin. Pia deh ko pesan sida dia kenu ko cherita. Ooh nama deh randau sida dia nyu majak manah nyu majak rindu ke pangan diri kenu ko cherita. Nyadi nyu ambih randau sida pa endang baka selama pulai kitai nemu tai nemuai nadai entu bangat lama nemuai nya kena ngerapat ke kaul sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke pulai nemuai ari nya tadi tang sida iya ngasuh sida tu ke sida mengin tu nemuai ngagai sida iya kin. Nyadi taja pen pesan sida nya ngasuh nemuai kenu ko cherita orang ke ba rumah mengin tu. Lubah enda ngenatai ke nempu nemuai ngagai sida iya laban ingat ke jaku terubah sida iya ke begulai suba de ka malu-malu meh sida iya laban nadai utai ke bisi digantung sebelah pedilang. Nemu kita nama utai nya. Nyadi sekali tu utai nya udah bisi dipeda. Neh pia ku sida nemu sida ka nunduk kitai. Nya sida udah meda laban anak kitai taja kitai kapai indai. Enda tangkat ke nama rumah kitai tu nyadi debai anak kitai nama rumah kitai tu tau angkat. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nyau udah lama meh sida tu ke enda enda nemuai ngagai rumah bala sida ke enggau sida ngayau suba dia meh kenu ko cherita apai indai sida. Mengin nya deh bala sida mengin bala tuan rumah mengin madah ngagai bala anak iya sida pungga bala ke bukai pia meh nyadi sida iya udah bisi pesan ngasuh kitai nemuai nalah tunda mutai jaku orang ke udah kitai enda tau nunda nya lama kitai udah ngetat diri begitu nyadi tau ga kita angat nemuai ngabas sida aya kita kin pia deh ko tuai rumah bala anak. Bala apai indai sida ke bukai baka nya meh. Angka sida amat ka beteleba amat ka begulai manah enggau kitai nyadi nadai salah ka kita ngabas kin pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita ka bala sida lipa, sida anyat, sida lutak tiang enggau punga tu nemuai. Tang sida tu enda nemuai ngagai rumah Chabok. Laban ba rumah Chabok nya, siku orang bujang dia udah temu sida selalu agi nyelai-nyelai agi jaku mangah nyadi nya orang ke dikarap ke orang ke ba rumah Chabok dia mayas nya. Nyadi enti sida kia enti mayas tu agi tak enda berapa manah ati iya tau ngemai orang bukai agi benchi ngagai sida tauka enggai meda sida tu. Nya kebuah bala sida Chepungak enda nemuai ngagai sida. Chabok kia ko deka lawang ke rumah Chabok. Ti nitih ke rumah Chabok nya meh ke semak agi enggau sida iya. Udah nya baru rumah Igang. Nyadi sida iya nemuai ngagai rumah Igang, rumah Chabok deka lawang ke sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya enda nemu orang rumah Chabok laban sida enda niki dia. Sida iya terus ngagai rumah Igang. Datai sida iya ba rumah Igang kenu ko cherita, sida iya lalu ngangau nanya ke rumah Igang jadi ke enda. Nyadi orang ke ba rumah Igang ninga nyawa sida nya kenu cherita lalu malik peda sida sida lima iko nya. Oh jadi gat jadi rumah kami tu. Niki meh kita. Sigi da enti kita ke nemuai ngelama tu. Nama lama amat kita nadai datai. Kami udah berapa lama nganti kita. Pia deh ko orang ke ba rumah Igang dia nya. Gaga deh meda penatai sida lima nya enda baka ke udah sida iya. Suba enda dipalik ke orang. Tang sekali tu sida iya gaga meda sida lima iko nya ke datai nemuai kia. Kenu ku cherita nya. Nyadi nama deh niki meh sida lima. Nyadi berandau meh sida iya dia deh enggau pangan diri. Kitai bela nemu randau lama lama enda betemu sida iya ke udah nurun ngayau begulai suba kenu ku cherita. Ambih utai ke disebut nyadi anang guai pulai gat. Ambih nadai bisi menua tiga malam kita ditu baru pulai. Pia deh ko orang ke ba tuai rumah Igang dia, iya mayuh rindu kami ditu. Enti kita ka meh meda indu kami ditu. Pia deh ko orang tuai rumah Igang deh nundi sida lima iya nya. Kenu ko cherita. Ih aya nadai entu ngira orang indu kami sebuat tu. Sapa meh orang indu ka meda kami tu. Kita ukai enda nemu. Pia deh ko. Sida lima tadi. Eeh igat. Bedau diuji. Anang guai ngumbai utai enggai. Bula kita lima nya enda neritik riul meda indu rumah kami tu ah. Pia deh ko. Tuai rumah Igang. Tuai rumah Igang tu nyudah ka. Enti sida nya tak nama diri ngagai indu sida serumah ka gaga amat tuai rumah Igang ngempu orang kering tegal sereta liat ba kenya kenu ko cherita. Nyadi maya nya nadai sida tiga amat meh sida nya bemalam tiga kira nyau dua malam udah. Nyadi tiga malam aja sida bejanji ngan rumah Igang udah nya pulai enggai ke kelalu lama ke ninggal ke api indai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita udah dua malam sida dia tuai rumah Igang bendar ngasuh sida ngayap indu sida serumah tang meh sida tiga ke sida lima nya nadai ngayap enda enda ngayap. Nyadi kenu ko cherita udah dua malam semalam tu da agi ditu. Nyadi pegila pulai kami pia deh ko bala sida lima te bala sida pungga madah ke tuai rumah Igang. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban orang indu ba rumah nya lalu nunga sida ngagai ruai tu rumah Igang kia. Nyu ninga sida nya sida lima nya ke madah diri empu pegila pulai. Nyadi bala sida lunak sida geduk uhh sida jumau kenu ku cherita ninga sida lima iko nya madah empu pegila pulai. Ih tak uma diri mati salai ne pia deh ku sida. Au baka ke nadai meda kitai sida iya. Te diau ditu te nemuai bekenya aja. Merinsa meh orang lelaki. Kada enda maku sida nya. Pia deh ko ti enda maku enda patut enda datai ngagai kitai. Pia deh ko sida tiga enta deh sida lunak sida geduk sida jumau nya meda sida lima iko te nadai engkebut nadai ngayap malam deh. Nyadi meda bekenya te enda puas ati pegila pulai sida iya nadai kitai berandau sida nya agi. Malu sekali tu aja pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Laban pegila sida tu pulai. Dia meh sida nya tadi lalu mandi kai kenu ko. Nyadi sida ke mandi kai tadi lalu ngangau ke sida lima nya. Sida lima tu enggai enggai mandi kai. Nyadi sida nya mandi ba sungai. Sumbung amat kita wai. Pia deh ko sida tiga tadi. Iga ga kita bangat ngenyumbung nya. Isa enggai kami enggau mandi dai enggau kami mandi ga. Pia deh ko. Sida nya tadi kenu ku cherita. Nyadi bala orang ke bujang, bala orang ke tuai ba rumah nya. Nai lapa kita igat orang indu mai mandi titih kai ke nya neh. Nama tak ngai memandi eh. Anang pia ah, anang kita muai peluang. Manah nya. Nya udah temu nya igat iya baka nya deh. Uji anang guai pulai kita pegila. Pia deh ko. Tuai rumah, tuai rumah tu balat nundi sida. Eh, enda aya penemuai kami lima tu. Endang sigi amat ka nemuai ka berandau ka beteleba kita ditu ngambi kaul kita rapat agi. Ukai ka nundi orang indu. Empai hari ka begiga ku rindu. Pia deh ko. Sida lima nya tadi. Nyadi ninga bala sida lunak geduk enggau jumau nya jaku sida lima nya. Tak nyumbung kediri. Wai bula kita nya enggai. Pia deh ko. Nyadi legi kita spare. Pia deh ko. Sida tiga nya tadi. Nya. Sida tiga nya kenu ku cerita enda milih. Sapa bagi sida nya ka sigi terima sida nya magang laban rita sida nya nyu majak ditusi orang ke dia. Nya. Nyadi kenu ku cerita maya nya sida sida lima tu laban ke enggai mandi dia meh orang bujang ke ba rumah nya tadi. Lalu mandi nurun kai bala sida sentu, sida merayang, sida asan. Aram unggal enggau sida nya mandi. Kasih ke sida enta rauh-rauh ngemai kita mandi. Nama takut ku orang indu. Pemakai kitai ke laki nya. Pia deh ko bala sida sentu tadi. Nyadi kenu ku cherita sida lima tu bisi enggau utai ke nangi ngasuh sida enggai mandi kai. Meda baka nya dia meh sida sentu tadi lalu meransang indu sida serumah sida lunak geduk enggau jumau. Enti kita tiga amat berani pia deh ko. Sida nya meransang tetarit kita bai mandi kai te berap meh enda patut sida enggai malu enti enggai pia deh ko. Bujang sida serumah meransang deh. Sida bujang sida serumah ka meh begulai orang nya kebuah nya ngansak ngasuh orang nya ngemai mandi. Sekali kenu ku cherita sida tiga da peransang bala sida sentu te amat tan niki niki sida iya ke pantai lalu tarit sida iya. Nyadi maya nya sida lipa nyat lutak enggau giang punga sida lima nya kenu ku cherita enggai meh nya mandi kai tang meh laban nyu bangat ditarit. Sida tu enggai ngesai ke nya ga enggai ke jai amat rita. Nyu ka enda nyingkang begadai kaki kenu ku cherita. Nyadi nyu ke puas alah tarit terjun meh sida enggau mandi ke ai nya betundi enggau rindu ke ba sungai dia. Nemu meh kitai bekeni gaya sida ke betundi main gagai kini main selam kini enda kitai nemu utai bela mandi dedai chiru ai nya ni ka nyadi. Pia ku kita orang bela mandi dia magang. Tang sida lima iya sama bela mandi ba sungai nya. Kenu ko cherita. Nyadi pulai sida iya mandi ari nya bisi endar nyadika pengingat bisi bekeramak bisi begetil meh nya. Iya ke ka ngiga ulih kenu ko maya sida ke mandi. Nya kitai nemu rindu wang nyubit-nyubit deh nepia ke deh. Em kala kita chubit rindu. Nya. Baka nya ko bala sida lunak sida geduk te suba ke nyubit sida pungga nya deh. Nyadi sida nya ke chubit orang tadi tentu bisi nyubit bisi malas neh. Nemu meh kitai chubit rindu tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah badu mandi sida lalu mulai kediri ke ke rumah. Nyadi pulai sida ke rumah nganti ke tinduk malam nya kenu ko cherita. Laban pegila ka mulai kediri. Nyadi malam nya laban sida ke udah bechubit-chubit udah betundi dedai tadi. Nganti penganti sida lunak sida geduk sida jumau. Nganti sida ke lima iku sapa bagi sida ke dulu datai ngabah kiya sigi enda pulai sigi tan sida iya. Kenu ko. Tang sida lima nya bangat tenang kebut tak tinduk jenak deruai kenu ko. Nya nyu bekuruh nya. Ari nya pagi hari nyuka ari ringat ke kasak sida malam nya nganti penatai sida nya tang sida lima tu enda datai ne. Uba endar nama sida tu liat endar neh. Nyadi tawas hari dia meh sida madah ngagai tuai rumah igang kami sebuat ka mupuk sehari tu laban udah nitih ke janji enggai ga kelalu lama ninggal ke bala apai indai ke rumah din. Buji ditinggal ke ngayau lama. Tinggal ke mulau. Tang pengawa ke nemuai kitu umbas nya nyu udah tiga malam. Nyadi enti bisi maya tauka bisi peluang baru ila kami datai baru. Nyadi kita pan nadai salah mega enti ka datai ngagai kami. Pia deh ko pesan sida lima tu pandai ga sida lima tu ke bejako kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida lima tu lalu pulai hari siti. Pulai sida iya nya tadi utai ke nyelai da peda sida iya ngelama tu. Enti kita ingat latak ke betumpuk-tumpuk ba tubuh sida ba berang bisi ba tubuh bisi ngelama tu deh ba mua nadai meh bisi da peda. Tang meh sekali tu utai nya tau nadai agi ba tubuh sida iya latak nya. Nemu kita latak lutak utai ke baka pelangkan babi. Alit enda ati sida neh ulih ga nya nyau pia deh ko. Meda ngelama tu kitai mandi da tuchi ngasa amat mandi ai ujan utai tu enda nyau. Tu ba sungai sida tu tak beresi nadai agi engku. Pia ko pening siko peda nadai sida lima nya sama beli sik utai betumpuk ke nya ba tubuh suba deh. Tang sekali tu utai ke betumpuk nya udah nadai agi. Kenu ko cherita. Nyadi taja pen ke nya sida terus mulai kediri. Pulai sida iya nyadi endang baka selama sida ke bujang tu endang sikit bela tinduk deruai nguan ruai diri empu taja penda begulai tang nguan ruai diri empu maya sida datai di rumah. Apai indai sida gaga meda sida udah pulai berita sida manah dep tusi ke deh orang deh rindu ke sida iya. Nyadi sekali tu maya sida ke pulai Tinduk sida iya malam keterubah sida ke datai ba rumah sida iya empu dia meh Pungga lalu bemimpi. Kenu ku cherita. Ne Pungga. Pia deh ko orang nya. Udah ku madah kita suba. Enti kita mandi ba ai sungai utai ke diberi ku ngagai kita suba nadai agi Pungga. Anang ngarap ke nya. Enti kita mandi ai ujan tau iya enda nyau. Tang taja pia pungga nadai medih nadai nusah kita tang meh pengeliat pengebal kita nadai agi. Nyadi nya suba pungga ai taring babi taring aku empu debasu aku asuh aku kena kita kedambi kita ba. Buluh suba. Enti kita ingat, dei ingat pungga. Nyadi aku enda sigi udah mesan dek, enti udah mandi ba sungai tau kita udah pulai ngayau. Mandi ba sungai iya nadai agi. Nyadi ke tanda nya agi bisi ba kita, lutak nya ke ba tubuh kita nya ke enggai nyau nya iya meh nya. Tang kita diatu meda lutak nya nadai agi. Nadai aku sigi madah nya kena kita sekali, kena kita ngangkat ke nama kita ngambi orang ke nemu enda ngemeli kita agi. Tang udah tu ila kita empu meh ngira diri laban utai nya udah nadai. Tang taja pia aku sigi bisi mesan nyadi bala dik ke bukai nya ka baka selama tang dik tetap dasuh ngibun sida iya ila. Dik pungga bisi utai bukai ila aku enda ulih engka nya meh utai ke beri ku ngedik tang pantang iya udah dilanggar kita. Nyadi ne anang arap nya agi kita pungga. Ingat ke jaku aku tu. Pia deh ko orang nya tadi. Orang nya madah ke iya bunsu babi deh. Iya ke meri sida kebal suba deh. Taring iya empu ke dibasu iya nya. Ke dipechik ngagai sida, sida ke sama angkat sertai dani suba. Nya. Nya iya. Taring babi nya empu dibasu. Nyadi taring babi nya ke kebal kenu ko. Nyadi sekali tu taring nya udah nadai. Nya udah nama tu kebal nya nadai agi lekat ba sida iya. Nyadi dani sida iya kenu ko cherita. Bunga lalu tusah amat ati. Ai nyadi enda tusah ati utai ke disayau nya meh ke kena sida ngangkat kediri deh meri nama sida tampak suba tang utai nya lalu nadai agi dikembuan iya. Nadai agi ba sida lima iya. Nyadi dani pagi Bunga lalu becherita ngagai sida lima iya taja pia kitai anang kepapa ngereja utai laban kebuah pia. Utai ke kebal ke bisi dasai ke kitai, kitai ke enggai telih suba, diatu nya nadai agi. Nya kebuah kitai nadai meda lutak-lutak ke betumpuk ba tubuh kitai. Nyadi lutak nya suba, nya meh kebal diberi bunsu babi ke kena iya ngebal kitai maya kitai ke begulai ngayau enggau bala rumah Chabok enggau rumah Igang suba. Nyadi diatu kitai udah nadai nya agi, bejimat aja kitai. Tang anang madah ke orang bukai nya udah nadai ba kitai. Enggai kitai dikemeli ke orang baru baka ke ngelama tu. Pia deh ko Punga madah enggai sida empat nya. Nyadi kenu cherita naka meh penusah ati sida iya. Amat nadai amat benasib kitai alah laban indu ke rumah Igang nya. Tang nadai guna-guna enggau sida nya ke mandi kai. Amat besai amat meh penguji. Tak enggai lama utai ke bekenya ba kitai tak enggai lekat. Neh. Uji te meri utai ke ka lekat ga pia deh ko. Sida iya dia. Kenu ko cherita. Nyo nama deh laban utai nya ke. Nyau nadai agi ba sida iya, sida iya lalu ngembuan pengirau ati. Ni nemu enti bisi munsuh ngachau rumah sida iya, sida ke dikarap ngetan nya utai nya udah nadai agi. Nyadi cherita Pungga tauka Anyut ba tusun ketujuh neleka ka aku neka tu. Nyadi tusun kelapan dinga kitai baru lebuh bisi hari. Aku ngenatai ngagai kita enti empai bisi hari nyadi diau dulu meh kitai au pila hari minggu kitai bela nemu nyadi ba tusun ke lapan ila kitai ninga bekeni megaya sida tu lima tu ila uhh enti aja sabar ngambi kitai bela nemu anang ninggal kediri kita ba tusun ke lapan baru kitai nemu bekeni pendiau sida tu udah nadai agi kebal ke diberi bunsu babi ke sida iya. Nyadi peninga ke sekali tu aku meri terima kasih mega ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai aku dia tang anak enda ingat subscribe like and share uhh ngambi kitai mayuh agi bekunsi mayuh agi ninga ke cherita tu rindu agi aku becherita ke kita ila. Nyadi pesan aku pengujung meri selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.